Sai-sai jamaah bini girang nyenger. Selame nyenger nganang bale ninaq, seminggu ken bale ninaq, telu empat jelo ken bale ninaq, lalu nyenger. Ndeq teterimaq sembahyang selame leq bale dengan toaq. Momah dateng te bale ninaq ndeq susah? Susah apa ndeq? Susah. Apa mum susah pira? Kak dateng tejemput tuni enggak nengah tejebak. Iya, gati, Pak Ustaz. Aneh. Wah, gati ngalami ni apa? Sorga wanita adalah empat, bakti suami dan rajin sholat, rajin puasa, jaga aurat, itulah dia kunci yang tepat. Dendeq bedoe, "Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan." Ya Allah, sampaikan kami pada bulan suci Ramadan. Lueq dengan kesampaian sampai bulan suci Ramadan, laguq belum tentu tao gawe amal ibadah. Berembe entan pokok saq melet turut dengan Arab, HP mun bukaq niki sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Araq Quran di HP. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wah, mauq telu lembar, malik entaman. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Bareng demen selesai taek di rakaat pertama, malik bukaan. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah men selesai temuri, apa nin jamaah laki, tumben kandai tuan guru jari imam main pecebuk. Kontek-kontek bae kembeq. Mbe saq apal dendeq maksa diriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah," au kama qal, amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, para alim, para ulama, para penghulu, para kiai yang dewek tiang hormati, muliakan, dani tokoh agama, tokoh masyarakat, dani pengelingsir, tokoh pemuda, tokoh pemudi, niniq mamiq sanak bija, hadirin hadirat jamaah pengajian. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin ya rabbal alamin. Saq pertame ndaweg ngiring rage sami pelungguh tiang yat bareng-bareng, yat sareng-sareng bersyukur kuli Deside Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Genem girang kuat tiang pelungguh sami sebut, ucap, baos kalimat-kalimat saq solah. Ie care tiang pelungguh sami entan taq bersyukur eleq selapuq rue nikmat Deside Allah. Eleq nikmat meleng oneq kelemaq sampai tedem bareh kemalem. Lueq gati nikmat tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tiang pelungguh sami wajib bersyukur minimal kuat-kuat ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sehingga lamun tuah kuat bersyukur, lamun tuah girang bersyukur, la in syakartum la azidannakum. Wahai panjak manusie, selapuq manusie, lamun pade genem girang bersyukur tipaq Aku, manik Neneq, niscaye yaq keromboq meruen nikmat saq araq leq dalem diriq pade. Ternyate ndeq sekedar teromboq doang side-side Allah, tican te sehat, bersyukur, alhamdulillah. Tican tiang pelungguh sami begaq rezekin, alhamdulillah. Tican masih tao berembuk, melinggih, tokol, istirahat, lampaq, alhamdulillah. Tican semamaq merariq malik, alhamdulillah. Mesaq ninaq tuan ke bejawab. Lamun tuah girang gene maraq atur tiang saq baruq bersyukur kuat, yaq teromboq. Ternyata la azidannakum tetafsiran siq sopoq ulama, bukan hanya sekedar teromboq, ndeq sekedar teromboq doang nikmat niki, ai hafiztum, laguq tejagaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami, insyaallah berkat saq ngiring bersyukur, insyaallah nikmat sehat, yaq tetep tican sehat. Nikmat umur, yaq tetep tican belo umur. Nikmat istiqamah, insyaallah yaq tetep tican istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan tiang pelungguh sami, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami berembe tat bersyukur. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami berembe tat ibadah. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami berembe tat taat leq Deside Allah. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami berembe tan tiaq beribadah, beramal soleh leq Deside Allah. Maka tiang pelungguh sami pantas tiaq selalu sampeang salawat dait salam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Atani Jibrilu, dateng malaikat Jibril tipaq Nabi. Dateng tipaq aku, basen Nabi, napi basen malaikat Jibril, "Man shalla alaika asyara marrat." Sai-sai bace selawat tipaq pelungguh, wahai Rasul, 10 kali doang umat pelungguh bace selawat. Maka aku malaikat Jibril, lemaq nyingke saq nyebrang panjak umat pelungguh nyebrang eleq jambatan titian Siratil Mustaqim. Saq meno laloq kekodeq maraq kekodeq, lebih kodeq ketimbang uat bulu, lebih goyang ketimbang perau, lebih peteng ketimbang malam, lebih merang ketimbang pedang. Perjalanan 14.000 taun, tunggak naraq eleq padang mahsyar, putun araq eleq surge. Bawaq niki nerake jahanam. Ie tetaq nyebrang tiang pelungguh sami lemaq tuah teliwat melintas. Laguq lamun umat pelungguh, ya Rasul, saq bace salawat 10 kali doang, maka aku malaikat Jibril, basen malaikat Jibril, yaq ndindin, yaq jagaan, yaq anton, yaq peliharaan, yaq peliwat lemaq nike saq nyebrang eleq jambatan titian Siratil Mustaqim. Alhamdulillah. Mo peleh entan naem sekediq inaq cokor teniki, peleh entan kepleset sekediq teriq. Saq tipaq teriq nerake jahanam. Mun nerake jahanam niki nerake paling bawaqan. Lamun teriq tipaq niki langsung jari empiq. Laguq mangkin kun baun dunie genen, tiang pelungguh sami. Sambil-sambil mesaq napi aran niki jelo gabah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sambil jelo pakaian, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Apa aktivitas? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Salawat. Karena ie ruen siq berkah saq teparan aran salawat niki, Bapak Ibu. Maka ndeqn berat, ndeqn susah, ndeqn sulit, ndeqn sekat. Laguq saq jari berat bace salawat niki penyakit abot. Penyakit temales, demenan temenyanyi saq ndaraq kene. Mungkin wah pade buye niki leq YouTube. Mangkin lueq cilokaq, mangkin tiang berinisiatif yaq benyanyi kadu cilokaq laguq diiringi dengan salawat. Muq cilokaq niki cilokaq saq penyanyi-penyanyi saq terubah jari salawat, terubah jari pantun nasehat. Tukang penting karaq niki supir. Araq manfaat, araq kenen temenyanyi, araq nasehat tersimpan. Mun belayang, mun belayang uning kina eleq tembiri. Kapak paoq, kapak paoq, uning kina isiq tetolang. Tong ding dong ding. Ya, ton mai araq penting. Mun sembahyang, mun sembahyang idi ina dem pade mele. Santar lalo, santar lalo, uning kina siq pade jogang. Mun belayang ileq tembiri, kapak paoq isiq tetolang. Mun sembahyang dem pade mele, santar lalo siq pade jogang dan ndeq sembahyang. Araq nilai pelesen, araq kenet besolawat. Karena saq aran solawat niki, Bapak Ibu, ndeq naraq bandingan siq muraq tebace, ndeq naraq bandingan kebeleq pahale, apalagi lebih-lebih taq khusyuk. Sekali bace solawat, tegentiq 10. Hai jari gentiq neneq. Bace solawat 10, tegentiq 100. Bace solawat 100, tegentiq 1000. Bace solawat 1000, sekian, sejute. Maka insya Allah, lamun tuah genem girang bace solawat ken baun dunie, yang tican tiang pelungguh sami syafaat oleh Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Atani wa Mikailu, dateng malaikat Mikail. Ndeq mele kalah aku, basen malaikat Mikail. Napi tugas malaikat Mikail inaq? Ha? Piraran kepeng saq beaq nu? Kepeng beaq nu piraran saq kerom? 100. Selapuq napan mun beaq jake jelap. Napi tugas malaikat Mikail? Kan ie base dengan toaq laeq. Inaq amaq enget ite uwah toaq. Pacu, pacu pite jari sangon teraq. Kuat, kuat tunas ampun dose salaq. Eleq Tuhan saq bersifat mesaq-mesaq. Eleq Tuhan saq bersifat mesaq-mesaq. Tuhan sino piaqan ite inaq amaq. Inaq amaq manusie Adam Hawa. Nabi Adam berasal eleq tanaq. Tolang daeng Nabi Adam jari Hawa. Tolang daeng Nabi Adam jari Hawa. Jibril membawa wahyu. Mikail Mikail menurunkan hujan dan rezeki. Izrail mencabut segala nyawa. Israfil meniup sangkakala. Mungkar bertanya dalam, wa Nakirun memukul sampai lebur. Rakib mencatat kebajikan, Atid mencatat kejahatan, Ridwan menjaga pintu surga, neraka. Aneh itu. Kenapa? Malaikat Mikail tugas petun rizki. Atani wa Mikailu man shalla alaika asyara marrat, basen malaikat Mikail. Ya Rasulullah, sai-sai baca salawat 10 kali tipaq pelungguh, ya Rasul, basen malaikat Mikail. Aku, malaikat Mikail, tetugasang siq Deside Allah yaq beng panjak manusie rezeki, nyingke saq tejeloq tededeh lemaq ken padang mahsyar. Manusie macem keadaan, manusie kepanasan, manusie haus melet kenem leq padang mahsyar seno lemaq. Selapuq tiang pelungguh sami tekumpul. Eleq umat Nabi Adam sampai umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Edaq lolo sekeq-sekeq tomaq betili. Lolon puntiq, daun puntiq sekeq ndeq naraq tomaq bau. Padang mahsyar, tandus. Mujelo ken atas ulu tinaq. Mangkin doang ribuan kilo jok atas tu jelo. Coba tu bangket tem taoq mangkin muq dendeq bekelambi nongkeq bekeloko sebungkak. Mu apatah lagi naq lemaq leq padang mahsyar seno. Base dengan toaq laeq lendang daco kuni. Atas ulu tiang pelungguh sami, atas tendes ie toq jelo jaraq sejengkak. Mun ndeq tame mendidih, ndeq tame leleh siq jelo sampai to kepanasan. Mun laguq umat pelungguh saq baca solawat, genem baca solawat ken bau dunia Rasul, basen malaikat Mikail. Nyingken saq melet ngenem, nyingken saq haus, aku waq leto penyedo ken telaga Kausar siq ngebeng ngenem. Maka sekali melegek ken saq teparan aran aiq telaga Kausar seno, Bapak Ibu, ndeq maq haus-haus selame-lamene. Ie ruen dengan kelebihan dengan baca solawat. Oh, sambil selawat, sambil lalu anak ke base, mbe-mbe apal, mbe kontek-kontek. Araq solawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salawat Nariyah, salawat Fatih, salawat Nurul Anwar, salawat Tib, salawat Syajaratun Nuqud, salawat Ibrahimiyah. Lueq macam salawat tinggal kita amalkan. Hingga sembahyang demak tasbih. Pire kali ndeq bedoe tasbih ranggo timen. Sakontek-kontek, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mun bau 100 kali hingga sembahyang, insya Allah urusan selapuq muraq. Niki berkah solawat. Atani wa Izrailu, dateng malaikat Izrail. Oh, ndeq mele kalah aku ni malaikat Izrail, napi tugasan? Cabut nyawen batur. Umat pelungguh, ya Rasul, saq baca salawat 10 kali tipaq pelungguh, aku malaikat Izrail pencabut nyawe. Lemaq lamun panjak umat pelungguh saq ngenem baca salawat, aku leto rurut, aku leto antuq nyawen, ndeqn bine maraq inaq-inaq saq angkat bulu leq atas tepung, ndeqn beridap, ndeqn berbekas, ndeqn penggitan. Silaq inaq saq piaq-piaq, piaq-piaq jaje tepung rimpang niki. Mun araq bulu leq atas nike saq angkat, araq idap berat. Araq bekas, ndeqn araq. Kadang-kadang ndeq bani berembuk sin kembe, takut em teriq malik. Ie taraq cabut nyawe panjak saq kuat bace selawat. Sengaq saran sekarat niki, Bapak, siq ndeqman idap doang, ampun ndeqman tao rase, nah. Lamun tegambaran siq ulama, lamun tekesahan siq ulama leq dalem kitab, berembe gambaran kesakit dengan nike tecabut rurut nyawe niki. Ya mun ndeq heran inaq, araq batur sugul elaq tecabut nyawe. Araq batur taek alis mekriut bucung biwih macem tan pengot panget, Pak. Kepiting kepuah ngiat. Kembe siq sakit saran sakaratul maut. Ya pun mun dengan mati paling ndeq araq kebebasan. Pertama, bebas leq ibadah. Engkah tao sembahyang. Engkah naraq kewajiban besedekah. Engkah naraq sedekah kewajiban yaq lalo gaweq haji. Ndaraq kewajiban yaq gaweq puase dengan mati. Saq kedue paling ndeq wah taq liwat masa yang namanya merasakan sakitnya sakaratul maut. Mun tiang pelungguh sami ndeq teman niki. Wajib tadait naraq dengan ndeq mati ti. Dakat bajang mangkin, dakat sehat mangkin, dakat hari ini solah ruen taq tukul niki. Dakat kene diriq sehat buger, dakat kene diriq temangkin nyeket bajang, dakat kene diriq temangkin umur 17, dakat kene diriq nani tao pelai. Tidak menjamin umur tiang pelungguh sami. Ie toq dengan mati mangkin, Pak. Toaq bajang mati. Bajang enges mati. Kanak kodeq mati. Pak Penghulu. Ate mati doang, Ibu nggih, ate mati. Berembe kesakit saq teparan aran sakaratul maut, ye, basen ulama, den bine maraq entan bembeq saq masih irup, muq araq dengan mele lukiq lindung dalam keadaan masih irup. Sampi irup, kuau irup, muq araq dengan mele lukiq lindung dalam keadaan masih irup, ye idap sakit sakaratul maut, Pak. Sebagian riwayat mengatakan, berembe kesakit dengan sakaratul maut, nike tecabut nyawe niki, nike tesugulan nyawe, terurut nyawe ni leq awak jasad awakan. Maraq idap tebasan pedang, 1000 pedang saq paling tajem. 1000 keris kelewang saq paling berang, Pak. Mun laguq tiang pelungguh sami, masya Allah, ape aktivitas sholawat? Inggas sembahyang bace sholawat. Leq pengajian bace sholawat, leq lampaq bace sholawat. Ape ruen aktivitas enggaq-enggaq sin gaweq bace sholawat, maka yang terurut nyawe maq dengan saq antu angkat bulu leq atas tepung. Amin ya rabbal. Mangkin dan bareng-bareng beselawat. Mun araq ruen masih ndeqman nyerimut biwih jaq awas. Jemaah bini mun ndeqman nyerimut biwih, mudahan merariq semame terus. Oleq-oleq malik. Dan bareng-bareng besolawat dengan suara yang semangat, serius, khusyuk. Insya Allah, dengan berkah solawat, gubuk gempeng tiang pelungguh sami akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa hajat masjid kita akan bangun, insya Allah yang terpejari. Ndeq susah bangun masjid, Pak. Ndeq kena apa aji kepeng, apa aji sitaq bangun. Neneq epe masjid, Pak. Paye melolo jojo proposal nganang bupati dindiq. Laguq tun julun bupati, ya Allah, bedoe ke julun kendor ke bupati. Masjid ketu bale naruruk, ya Allah, ican ke gamaq araq sikaq pekerisan, sikaq petulak, sikaq pesolah, laguq ke julun kendor bupati tun kene menu. Insyaallah tebeng, nggih. Niki berkah solawat. Lueq kejadian-kejadian, Bapak. Tahaddus binikmatillah, kejadian-kejadian saq cerita siq para ulama, para tuan guru yang mengamalkan solawat, lueq buktine. Kesulitan-kesulitan pih tepemuraq. Rizki-rizki saq ndeq sangke-sangke bih dateng. Mangkin bareng-bareng besolawat, insya Allah dengan berkah solawat, harapan tiang pelungguh sami, mudah-mudahan masjid niki adeq terus makmur jaya, adeq terus rame, adeq terus berkembang. Gubuk gempeng tiang pelungguh sami niki selapuq mudah-mudahan dikecean damai, aman, tentram, bahagia. Mudah-mudahan diturunkan keberkahan, diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bije jari tiang pelungguh sami, saq tican masih sekolah, saq tican masih mondok, saq masih sekolah, pulang pergi. Mudah-mudahan tican jari bije jari saq saleh dan salehah. tao bermanfaat bagi diriqn, bagi masyarakat, agama, negara, nusa dan bangsa. Mudah-mudahan rizki tiang pelungguh sami usahe, ape usahe, jual gule jagaq, duren jagaq, apapun bentuk usahe tiang pelungguh sami, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan telancaran siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Adeq naraq jari sangun tai ibadahte. Amin ya rabbal alamin. Berkah sholawat. Sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Mudah-mudahan timaq jaq sekali laun tegenem, tegeden, tengih. Apalagi girang-girang besiaq kance sini naq semamaq selawat, Bapak. Araq girang besiaq ti? Ya serius, tentu ndeq mah besiaq. Wajib tebesiaq leq rumah tangge nu, mbe-mbe sai-sai kene diriqn, dakaq kene diriqn soleh. Dakaq kene diriqn penter, cerdas, wajib naq besiaq. Araq doang, celet, sekediq. Searan senduk kance beke, pasti kedepoq. Laguq ini sepale laloq, Bapak, ie bae jite dengah, kendeket bale. Besiaq-siaq lonto. Ape sin besiaq? Ekonomi nunin kurang. Kemelet, karan kakaq nyalin kutang kiaq bibulat. Dini ni tepatiq siq semamen, daq kepeng sinaq tebeliang ape-ape seno. Besiaq begalur. Maka mangkin solusi tiang pelungguh sami, adeq kurang tat besiaq leq rumah tangge, kurang tat begalur sarat sebab ekonomi, pelueq bace araq girang nyenger ti? Ibu, girang belum nyenger? Coba saq girang nyenger, coba angkat ime. Niki Ibu bahaye, inaq. Oleq teleq niki mangkin ngaji maraq niki. Astagfirullahalazim. Ie doang tadah, karan eleq laeq. Nani je, akinding maap ngaran semamaq. Mangkin mendeng jemaah bini. Sai-sai jemaah bini girang nyenger. Selame nyenger nganang bale ninaq, seminggu ken bale ninaq, telu empat jelo ken bale ninaq, lalo nyenger. Ndeq teterimaq sembahyang selame leq bale dengan toaq. Oh. Ndeq naraq baun pahale sembahyang, kelelahan sembahyang, seminggu ken bale ninaq nyenger edaq baun. Kosong pahale. Ndeq teterimaq sembahyang selame nyenger ken bale ninaq. Angkaq lamun mele nyenger, bebaraq entan. Oh, ndeq taoq kene nyenger. Nyeliq. Ie nyeliq, ie gedek, eleq semamaq, membelen semamaq untuk bale ninaqan. Ie aran nyeliq. Ie aran nyenger no, base ketian tu lauq. Apa? Ngerorot. Sarang ngerorot nu bebek, perasaq sarorot no. Allah. Memang hebat. Mauq wah ilmu jok niki mangkin. Base dengan nyenger, nyerorot. Base Gunung Sari nyerorot, nggih. Nyerorot. Allah. Hebat, nggih. Sai-sai jamaah bini girang ngerorot. Selamen kun balen inaq taoq. To balen inaq taoq momot ngerorot bae tetep. Ndeq nuah izin leq semamaq entan lalo nyenger, selame nu ndeq naraq kene sembahyang. Kosong nilai pahale ndeq naraq, ndeq terimaq sembahyang. Nah, ya ampun, maraq atur ke saq baruq, mun mele nyenger kakaq, kelo nyenger juluq, uni. Maraq anja sekeq. Saq girang-girang nyenger niki tunas ampure, saq girang-girang ngerorot niki. Mauq dateng te bale ninaq ndeq susah. Susah apa ndeq? Susah. Apa mauq susah pira? Kak dateng tejemput tuni enggak nengah tejebak. Iya gati, Pak Ustaz. Aneh. Wah, gati ngalami ni ya, Pak. Mauq kena saq ndeq susah, apa mauq kembali ninaq taoq. Mauq sekeq jaq araq antu lauq nyenger. Tesiliq ndeq nuah. Apa juga syarat sebab ngerorot saq baruq nuah pelih sekediq. Mauq lalo, mun ndeq mele tetutut-tutut siq semame, tadiq. Enggaq-enggaqan pedas, sejebak ndaraq biruan dateng kakaq seno. Pendaq lalo saq enggaq tanggaq jebak seno, enggaq nengah jebak seno. Mauq mauq cerite semame nyiken ngeraos kece bebalu ni. Langsung jap barang nuliq, Pak. Ndeq nuah jemput-jemput nyeririt uliq. Demen dateng tu mun dait semame nyiken melinggih leq teras. Tokol semame sulun ngeririt ngerukuk. Kemai angen maran kakaq saq ndeq leq tejemput. Kelelah kengengat maran bilang bian, bilang lemaq ngengat beli jebak di maraq biruan dateng. Apa ni sama menu? Ndeq kuah suruq melalu. Ndeq kuah suruq melalu nyedi. Ndeq kuah suruq melalu jok inaq. Ndeq kuah siliq. Kamu mele pelalo mesaq kedoaq-doaq am. Jerih ya. No, ye entan bapak mun araq nyenger-nyenger ndaraq sebab usur sebab. Adeq mbe kalau boyaq-boyaq. Dengan nine saq ngerorot ndeq wajib tebeng nafkah. Karena termasuk dengan nine saq ngerorot, dengan nine saq nusus. Taoq kena nusus inaq? Ndeq nyusu ke. Nusus. Nusus seno arti ndeq wajib tenafkahi. Ande mande beng nafkah ndeq berdose kena. Lamun dengan nine girang nyenger. Termasuk dengan nine saq girang-girang nyikuq nusus no. Apa kena nyikuq demen telakuq siq semamaan? Ayo ning ketik-ketik. Pak, girang nyikuq malam Jumat. Taoq kena nyikuq bekoeh-koeh. Oh, nyak anu nusus meno inaq. Iya, empuk ni, Bu. Wiq tiang diundang pengajian tentang umroh. Araq jamaah tiang yang berangkat umroh. Mauq tepesilaq ke tiang. Mauq nunas Ustaz, mangkin bahas tentang umroh uni. Oh, siap. Mauq bahas pengajian tentang umroh. Mauq ibu-ibu selapuq jamaah bini. Araq ndeq mal lumbar umroh ni kenen. Penoq Ustaz tiang uni nang katime. Mun parang kadue ngejaga ampun kena menu. Saq lumbar, saq ndeq mal lumbar, ndeq man araq nasib lalo gaweq umroh, bareh kemalem to gedeng maraqan. Niki ibu to gedeng bareh nggih, ndeq man araq nasib telu umroh ni. Araq berangkat te mangkin. Oh, bareh tu umroh nggih. To gedeng. Berembe tan tu umroh Ustaz lalu base. Jamaah bini dengan nine saq belakoq bejulu leq semamen kelahangan tipah. Taoq kena belakoq bejulu? Nggih, taoq. Dengan nine saq belakoq bejulu leq semamen taek malem Jumat. Mai gamaq kakaq. Araq dengan nine dait temeno, Pak, sulit. Merembe-rembe tan melet bengkok. Kembeqn, dakaq jaq 99 napsu dengan nine, demen naq mulai nyosor dengan nine, top tepengoloq namanya satu sifat, namanya sifatul haya, sifat lile. Beleq napsu dengan nine, Pak. 99 napsu side inaq. Laguq berembe-rembe kemelet tempelinggih, ndeq bani, ndeq semel, laq pelungguh bejulu belakoq. Kembeqn karena bedoe sifat li. Laguq mun mangkin sai-sai jamaah bini telah sifat lilen saq baruq no. Sin belakoq bejulu leq semamaq maeh, gamaq kakaq teumroh. Jamaah bini bejulu lakoq, ticanan pahale dalam kitab niki Adabun Nisa, taoq tejelasang. Pican pahale maraq pahale dengan lalo umroh, lalo gaweq haji, lalo umroh sempurne, satak kali lalo haji, satak kali lalo umroh. Ie pahale dengan nine saq belakoq bejulu. Jage bareh bapaq je betelakoq doang. Hah? Oh, be. Laguq lamun jamaah bini telakoq mun ndeq berembe jok semamaq monyaq. Maraq atur saq baruq nyikuq ngoeh. Ine ento nere lelah kakaq seni nendah. Lemaq kembeq bulan depan. Nolaq ampun pelungguh tiang. Eleq menolaq no leq mentelaq nat si neneq. Beleq, bahaye saran dengan nine nusus, Pak. Girang nolaq-nolaq, telaq nat dan sampai subuh dengan nine saq girang nolaq. Bareh jaq umroh doang, Bapak nggih. Enggak sembahyang Isya bareh. Baik. Oh, nunasang anak ustaz, tiang ndeq bani keleleq, milu eleq oneq ndeq bani cengak, kemben. Edaq semame. Oh, lamun ndeq naraq semame jaq inaq, sabar. Dendeq tenaq semame dengah. Nggih, ndeq ganggu. Niki ruen kelebihan tiang pelungguh sami saq jari dengan mame, lebih-lebih mangkin adait bulan suci Ramadan. Lemaq bulan suci Ramadan, jamaah bini genem tuntut riden semame. Ibu, ya ampun tang matur, kembeq tang matur. Berembe-rembe kepacung sembahyang, kenapa? Berembe-rembe kepacung besedekah, berembe-rembe kepacung ngaji, puase Senin Kemis. Tahajud bilang malem, duha bilang lemaq. Laguq semame to ndeq bukti, ndeq taat, ndeq bakti kene semame. Mukur pesakit tangen semame, ndeq mimpi tame surge, dakaq pacu sembahyang. Sengaq kembeqn, tiang pelungguh sami mangkin bedoe te semamaq. Lamun tuah gaweq sembahyang, lamun tuah gaweq puase, dendeq lupaq taat jok semamem, selame teperentah sesolah, taat bakti leq semame. Tiang putang matur, selalu tiang bentengi bahwa ibu-ibu niki lueq mangkin jamaah bini dengan nine saq sekediq-kediq lakoq seang, sekediq-kediq lakoq seang. Ndeq naraq ansar sebab, ndeq naraq usur sebab, masih selung-selung lakoq seang. Ie penyebab Bapak Ibu maraq atur tiang saq baruq. Jaoq surge mun masih selakian, tem pade ndeq hormat. Muni man tuan guru, jawab Bapak tebalik belah. Mun semame nyaq sekali setahun, mun salaman. Tetu ndeq, Nina? Enggak, ento boyaq semame lemaq Idul Fitri doang. Akhlak te ndeq naraq leq semame, te kembeq. Sipat lile dengan nine telang. Ie pun peliharaq dakaq muah merariq, mbe entam saq beraye laeq. Ie entam. Ini demen merariq odek dekil keleleken bais. Mandi ndeq care bengu. Mun laeq nike ndeqman merariq jaq bapaq. Ya Allah. Besuap-suap masih ne. Aden tan besuap den bani ngunyah. Mu demen melaiq nani jaq aran telumpat telungkup. No, ibu. Jagaq lile tetep. Sipat lile tenu jagaq leq semame, dendeq sembarangan. Lah, mun kelah-kelah keletek ke julun semame. Ie pun telang akhlak karena sipat lile temut petelang. Beda hal saq baruq sipat lile, saq dalam hal saq menu jaq lain. Makanya jaga akhlak jamaah bini, pelihara akhlak jamaah bini, jok selakian. Insya Allah unin wah ie nen, Bapak. Kurang sedekah, kurang tahajud, kurang taduha, kurang tasembahyang sunat, laguq mantep akhlak jok semame, ibu rapet surge. Masih naraq semamaq, Ibu? Mun ndeq bedoe semamaq sawah mate, jaq ndaraq to naq bedose. Ni saq masih-masih bedoe semamaq niki. Jagaq hormat semamaq. Solah-solah unikane bahasen. Lemah lembut unikane bahasen leq semamaq. Oh, gamaq kakaq kelelah maraq lalo nambah. Ini uleq-uleq semamaq tutung. Mbe nembak semamaq beleq kodeq. Mbe lelah, mbe nutangen penoq. 1000 nin bocong biwih ngeraos taun ditelader. Sorga wanita adalah empat, bakti suami dan rajin sholat, rajin puasa, jaga aurat, itulah dia kunci yang tepat. Empat surga. Sembahyang jalan, puasa jalan, taat jok semame jalan, tutup aurat jalan. Jaga solah-solah akhlak leq semamaq. Tuan Guru tebalik belah tunas ampure. Tiang yoning saria mau besalam ke tiang bapak ibu ni kena dendeq siruq imang. Ini iman bil lapis lagu erong nanti batal uduk disi. Mun para nanti bebatalan erong, Pak. Oh, mun semame jawab salam semame inaq oneq deme melampaq ngaji ndeq kuah. Pira besalam lemaq Idul Fitri. Padahal mun naq boyaq berkah pahala beleq semamaq taun inaq. Ande masih siruq iman Tuan Guru, iya sekedar siruq kan. Sekedar hormat nunduk. Imo nje telapis lagu erong nje ndeq milu nyiruk ketun tao ndeq batal Tuan Guru isi. Semamaq nu keberkahan pahala beleq tu kance semamaq. Iya pun teanjurang merariq. Segala aktivitas di dalam rumah tangga, kemesraan cinta di dalam rumah tangga itu bernilai pahala. Ya ampun, paling hina dengan, paling miskin dengan ken baun dunia, ndeq dengan saq ndeq bedoe kepeng benang harta benda, Pak, laguq dengan saq ndeq bedoe dengan nine. Aneh. Dengan saq jomblo. Dengan mame, dengan nine saq ndeq bedoe dengan mame, ie paling hina ken baun dunia itu. Muq aruan saq jomblo-jomblo balu-balu iaq melai kembe. Saya nganggo kelalu bih umur kuah bih 80 taun. Begaq-begaq nje nyapu leq leah kembe. Ane mun padeq merariq, yo ning kene dengan toaq ketian tu balik. Kebetulan nyiken janda mangkin. Janda tebile ninggal. Araq idap maq merariq inaq unik ketua. Muk joraq. Aran baruq metang dase dengan toaq kebilin ninggal dunia. Araq idap maq merariq inaq. Unik saq joraq-joraq jaq. Ndeq jaq serius ketua. Saget masih araq angen anak merariq. Wah, kaling araq angen ke merariq uni. Nah, kerungu anak ke bae, toaq, ibadah bae. Oh, bagus. Ndeq mele dah tebayang amaq terek dia. Masih jeneng bajang ya. Nah, niki Bapak Ibu, lebih-lebih mangkin lihat dait bulan suci Ramadan, persiapan tunas maaf jok semamen. Urang jege sie laeq tak periapan, kurang jege maiq kandoq tak periapan, maka mangkin tunas ride jok semamaq. Adeq solah dait bulan suci. Iza dakhala Sya'ban, base Nabi, apabila tame bulan Sya'ban, apabila masih bulan Sya'ban, fatahhiru anfusakum, suciang diriq pade. Lamun tak sucian secara lahiriah apa? Bemben, karena mangkin menyambut bulan suci Ramadan, kari seberaq, kari seminggu. Ahad, insyaallah. Ndeq Sabtu Ahad, antara Sabtu Ahad, mbe juga tak pokok kari seminggu, kali antos doang keputusan pemerintah. Mau berembe persiapan tiang pelungguh sami mangkin bulan suci Ramadan? Apa yang perlu siapang? Al-isti'dad li iqbali syahri Ramadan. Apa persiapan tiang pelungguh sami untuk menghadapi bulan suci Ramadan? Apa mempersiapang inaq? Hah? Polek? Kepeng perlu, nggih. Apa jari sangun tak puase mun ndaq kepeng? Kepeng perlu dipersiapang. Laguq saq paling penting tiang pelungguh sami untuk menghadapi bulan suci Ramadan, fatahhiru anfusakum. Persiq diriq. Suciang diriq. Apa kena suciang diriq? Mandi, Pak. Persiq awak. Persiq pakaian, persiq balen, sapu balen, epel balen. Ini setahun-tahun ken bau lasah di sapu, Pak. Masjid persiq, musala persiq. Kace-kace masjid telap, kace-kace musala telap, belaq-belaq saq araq bih tepersiq. Karpet-karpet niki popoqon. Ini jeker-jeker kesekuq batur sujud. Kembeq kesekuq, Pak? Setahun-tahun mun tepopoq karpet masjid. Allahu Akbar, aji. Kembeq kelepuk doang isin, Bapak. Nah, ie entan tiang pelungguh sami mangkin untuk menghadapi bulan suci Ramadan secara lahiriah, apaq tiang persiq, persiq halaman masjid adeq solah, idap teteraweh. Persiq halaman bale adeq solah, idap pandangan, selok-selokan aiq saq ndeq iniq lampaq, persiqin. Ini ie eleq laeq, eleq sampai nani, sampai puase malik, lebaran masih doang rue nani. Ape saq araq ken gedeng anu persiq selapuq solah, ie entan dengan sambut bulan suci Ramadan. Ya pun tebali, Bapak, tebali tiang. Mun yaq aru puase, araq istilah pembersihan kubur. Bih tepeririq sedin kubur niki. Sari sedin jalan niki terabas, tepesolah, tepasangang lampu. No, dalam artian untuk menyambut bulan suci Ramadan secara lahiriah. Fatahhiru anfusakum. Pada suciang diri, pada suciang halaman, pada suciang masjid, pada persiq masjid musala atau ibadah. Lemaq pada sekeq-sekeq tipah niki jauq nolek inaq-inaq niki lalo tatap tolek bendua. Adeq ndeq kesekuq batur kena kini mabun tain belinggi abun. Aminiq husuq sembahyang endah. Baruq sujud meni doang mabun tain belencek ni, tain belencek ambun iaq. Oh ie linangan am sembahyang. Munah bersih ruen pandangan, khusyuk te Bapak. Iya ampun, solat itu tergantung min haitsu zaman, tergantung taoq, Pak. Lamun sembahyang ke masjid lain idap ketenangan, lamun sembahyang leq musala, lamun sembahyang leq taoq saq bersih, taoq saq indah, lain idap pekayunan ate angen te, Pak. Coba cek ken sembahyang ke dalem bale. Coba cek sembahyang ken bale, taoq sembahyang. Baruq Allahu Akbar. Muq genem girang andan taoq sesujud nu, ape ndeq tetu andan teng ngelining-ngelining? Muq ape mun engat tu julu? Kutang seninen tegantung. Sembarangan doang endah jamaah bini tututun kuluq kutang. Muah selae taun netu endah bulat birue. Ndeq mungkin bapak-bapak saq nyengken sembahyang, Allahu Akbar. Mutu anda muq kutang pedas. Ndeq mungkin ndeq lantung isi endah linangan. Iya ampun, sembahyang tergantung taoq, Pak. Lamun taoq tesolah, taoq tebersih, masjid taoq, itu mendukung tiang pelungguh sami untuk khusyuk ibadah kepada Allah. Embe taoq saq bersih, embe taoq saq solah, embe taoq saq adem, masjid. Ape serem leq masjid ndaraq? Paling Al-Quran, paling lapas Allah, paling ejang, paling tembok. Lamun tebalem taoq sembahyang, Bapak, selapuq tegantung tu julu siq jamaah bini. Iya ampun, sembahyang leq masjid min haitsu zaman, tergantung taoq. Min haitsu makan, tergantung taoq. Min haitsu harakah, tergantung gerakan. Aden-aden, tante endah inaq. Apalagi terawih lemaq nggih. Oi, mbe taoq imam saq becatah muni. Lamun naq lendo-lendo ruen imam jadi bilin nam. Demen saq becat ape saq aden liti? Becat. Oh, pade doang, ah. Tu lauq masih inaq. Ande naq masjid due, telu, musala empat. Sai je imam tu nani? Araq ustaz saq kocet tenu. Oh, tie jaq jelap mun tiang jaq jadi main-main, Bapak. Ndeq mbe paleq mun tiang ngiraq. Embe sai je imam satu? Oh, kiai ne tu penghulun. Wah, itu jaq ngaser burung jaq lain kaku. Laguq perlu temasi dakaq saq jelap. Ini siq jelap laloq Bapak musala uni nen. Bace Fatihah jelap laloq takut tekejer. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'an nem nem. Na'an nem nem muni kene na'an am. Siq jelap muq jamaah laki tu muri mumparan 6 teromboq 6, 12. Astagfirullah. Ane ndaq kam saq becat, laguq dendeq petelang hurup. Dendeq petelang hurup. Laguq becat niki juga bisa mengurangi kehusyukan, terlalu cepat. Mbe contohan? Baruq baca kabirang, Allahu Akbar. Jelap laluq baca kabirang ni. Kabirang, walhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Fatihah lain kabirang bacen, Pak. Ya pun selu-selu, wah, bacaan niki solah. Lebih-lebih taq sembahyang mesaq. Laguq mut sembahyang berjamaah, adeq taon kondisi. Karena sembahyang berjamaah itu harus tekadu ilmu rai, Pak. Karena ada dimensi solat, bukan hanya kita menghadap kepada Allah doang di dalam kita berjamaah, tetapi ada timbal balik secara sosial kita di dalam solat berjamaah itu. Iya, pun Nabi selalu lamun yaq berjamaah, andang muri juluq sermin ruen jamaahan. Oh, nu toaq-toaq. Oh, nu bajang-bajang. Mun toaq-toaq konteqan taq berayat. Ini aran mu surat Waqiah diayatan. Mun bapak-bapak meriaq doang tan sembahyang, wah bongkok. Oh, salaq tetu bapak, det bedoe ilmu rai aran. Ane mun bajang-bajang masih tegar jaq, begiaq no juz amma jaq ayat, juz 30. Laguq kelemoq taq belo laluq, Pak. Araq nani noleq eleq Arab jaq sekeq, Pak. Noleq eleq Arab dengan. Mun dengan Arab niki, dengan Mekah kan nu belo doang entan silaq, sawah lumbar jok niki. Nu belo doang entan terawih tu, Pak, sejus-sejus diayatan. Mun tiang pelungguh sami sejus jatuh macem mun intang rumun temuri. Mun ie mele jauq deme noleq jok Lombok. Tu Mekah sejus-sejus doang mai ite nini. Mun dengan seh-seh tu Mekah nu hapal Quran 30 juz. Mun ie ndeq ngapal mele belo-belo lantanan-lantanan. Berembe entan pokok saq mele turut dengan Arab, HP mun bukaq niki sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Araq Quran leq HP. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wah, mauq telu lembar, malik entamaan. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Bareng demen selesai taek di rakaat pertama, malik bukaan. Bismillahirrahmanirrahim. Mun demen selesai temuri, ape nin jamaah laki, tumben kandai tuan guru jari imam main pecebuk. Konteq-konteq bae kembeq. Mbe saq apal dendeq maksaq diriq tu. Pade di dengan bedoe, Pak. Nyaran maraq ini sampai te Lombok Tengah entan bedoe, kelelah ke tiang ime, ke tu atas taoq sampai te bawaq linetun. Si panggel ke. Ya Allah, kelemoq naran saq penter luq bedoe, saya ndeq maran tao. Doe selamet bih sin bace, doe mate bih sin bace, doe pernikahan bih sin bace, doe haji bih sin bace, doe nisfu Sa'ban bih sin bace nan. Mun tao ndeq maraq ti di Lombok Tengah. Maraq sekeq jamaah, Bapak. Wah, ti tu iman meni, mau kiai senu kengonen bedoe. Masih pis samaq, pis samaq doang taoqan. Masih ke langit doang ndeq nini betun. Pil arsi, pis samaq, pil arsi, pis samaq, pil arsi. Piran bayaqan tun unin jamaah. Piran antun kenen, elen kenen, Rabbana atina fid dunya. Ah, munah dunie jaq entun kenen, harus selesai. Mun ndeq nini entun, entun pis samaq, pil arsi, pis samaq, pil arsi. Mu iman jamaah bisan pitu bawaq si lelahan. Mu araq sekeq jamaah tumuri. Waroh kengonen bedoe aran kiai siku, mu kembukaq be kambuk ketu lompaq, mu ngerukuq uni. Astagfirullah. Ya Allah, kaya bapak. Ane mun taq bedoe adeng-adeng, konteq-konteq, wah ane mbe poin-poin. Ande taq bedoe tentang selamet, bedoe tentang sembahyang, bedoe tentang dengan merari. Ini dendeq bace doe dengan mati. Allahummaghfir lahuma, dengan bekawin. Warhamhuma, mu penganten paham, penganten mamun bapak. Yo angkaq naq doe ke mati. Inti doe seno, pertama, pujian jok Allah Taala. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Saq kedue, salawat. Dendeq bae lupaq baca selawat di dalam doa. Kembeq lamun lupaq baca selawat, ndeq baca selawat ken doa, Pak, ndeqman dibuka pintu hijabnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya ampun, selawat niki hebat. Mele berdoa, awali siq selawat. Khutbah Jumat, ndeqne sah mun ndaraq selawatan. Dalam solat, rukun sembahyang saq lima waktu tiang pelungguh sami, mun ndeq baca selawat, ndeqne sah sembahyang. Itu kehebatan solawat. Mu ande maq berdoa kena Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan bil afiyah, bil khairin wa lutfin wa afiyah, bis sihhatin wal afiyah. Tentang bulan Sya'ban, tunas umur saq belo, tunas istiqomah, tunas petunjuk, tunas cara saq lurus, tunas ilmu saq barokah, tunas rezeki saq halal. Wah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Dendeq saq belo-belo lantaran lalo kelemoq taran ndeq teparan jari dengan tao. Ndeq tao maraq dengan tu lauq, Pak. Mun tebaling ke tiang, Pak, apa-apa acara, zikir doang ni. Mun tangkat jari kiai penghulu, cara pelungguh. Mun araq penghulu yaq tangkat tu lauq. Ninggal penghulu misal, saya jegentin mangkin, teboyaq, mbe cocok. Oh, nie cocok pacu nganang masjid. Nie tao ngajahang ngaji, cocok. Angkat jari penghulu, tangkat siq masyarakat, laguq wajib tekuris juluq. Tekuris makana kodeq nu laguq ndeqn topung jaq. Nu taun pelampaq diriq. Tiang pire kali ngkuris kiai. Kuris penghulu, tean mai niken. Ai, mun pemeniq bae ulun, sret, sertep ulun. Mun tangkat jari penghulu terus jaran hebat penghulu tu lauq, Pak. Kalah tuan guru. Mun sejelo pituq tan undangan. Si hebat penghulu, penghulu silaq ngelamar jari penghulu tu balik lain. Eh, besuh bilang jelo, Pak. Ya kembeq batur lauq, nu syukur-syukur. Masya Allah. Nani nyariq pare bekaq maun gabah, roah. Oleq semame leq Malaysia, roah. Berangkat semame jok Malaysia, roah. Berangkat anak leq mondok, roah. Oleq anak mondok, roah. Selapuq ta roah. Bahkan sampi kaun nganak mesti roah. Ane no bapak, si hebat-hebat batur tu. Ane Pak Kiai nganak, kuwi kuwau setuh tu bali. Mun ane ak pesilaq, Pak Kiai na tunas zikir araq-araq telumpat. Oh, siap, unin kiai, tejemput. Demen dateng tu kiai mulai zikir, lupaq Pak Kiai baca doa kaun nganak. Silaq Pak Penghulu. Napi unin doa kaun nganak pelungguh? Ndeq daiten, Bapak. Hah? Angkat tiang doang ndeq dait waktu seno. Ape unin doa kaun nganak? Heran ke tiang, kelelaq penasaran. Kepenter-penter naran kiai siaq sampai doa-doa kaun nganak bisi ngapalan. Mu aku edaq bae tak ketau sekediq-kediq doa saq aran kaun nganak. Mau silaq-silaq unin saling pesilaq-silaq. Au pelungguh saya pek jadwal ni kena. Mulai kiai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, selesai zikir berdoa. Mau lupaq baca doa kaun nganak. Demen selesai, jeneng kirut-kirut bae saq tukang pesilaq. Edaq be unin baca doa kaun nganak, baruq kiai seto. Demen telu jelun kate perwah saq kau saq nganak, sampi saq nganak. Teriq kene got nyunsep. Badeq jendeq berkah gara-gara doa kaun nganak kuwi ndeq tebaca. Atulang doang Pak Kiai, atulang pengundang kemalik pesilaq. Lalu tundang kiai malik sawi. Pak Kiai, ampure, Pak Kiai, at malik ulang jagaq roah ini. Kembeq, kau samut peroah wi nyonsep teriq nganang go. Sim sande baca doa kaun nganak jagaq. Mubare jajah lupaq kiai au. Oh, lupaq kui, astagfirullahalazim. Silaq tejemput. Malik lalu zikir, Pak. Mau makan-makan datang tu selesai teperingat niki dah. Mangkin ampure kiai, jangan lupa doa kaun nganaknya. Siap. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Selesai baca selawat, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli, aneto. Wah, dibaca. Iya, bin maran doa kaun ah. Dait banane jaq penghulu. Mun araq kau-kau nganak sampi je, iya si pebaca ni tu. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, aneto. Sugul wah doa kau nganakan. Musti jaib pen bapak deme tebacaan doa nungkah terus trik kana got. No, laguq berkah nggih. Apa-apa mun yakin jaq berkah insyaallah. Dendeq nak Rabbi syrah li kebaruq no, firman neneq no. Dendeq nano bapak, mentere-mentere papuq baloq tesalai. Kebetulan tiang almarhum ayahanda tiang jari belian, Pak. Lueq tajah kelaiq mentere-mentere seno. Terutama mentere dengan tekakoq siq tengeru. Lemaq anak mun tekakoq siq tengeru, base almarhum ayahanda tiang, niki siq menteraan. Napi unin, teledut teledet unin. Mu jeneng bela nginah akhir tu dek semel, Pak. Jeneng lengeq mun ucap tu. Aran-aran dengan nine nu mun ucap. Mula gunggaan terakhir nu tepoin berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mukosek telang idap sakit mutetu be, Pak. Itu keberkat dengan toaq laeq. Teledut teledet, dagak-dagak kena teledut teledet mu. Pelanjut nu belang sekediq. Lamun kayun bapak nggih, mentere nu girang duit tengeru kan bau buaq anu niki. Mum tekakoq lemaq belauq. Nggih. Mum tekakoq belauq lemaq jauq apahanda. Ndeq lueq laluq jauq apahanda. Ya. Ndaraq cara ngakoq lagu lagi. Ndaraq cara ngakoq. Lamun tekakoq ulah lepang lemaq. Lamun tekakoq je belauq bae. Anu muraq je apahanda bapak muraq. Gule sekarung Bulog. Kedung saq gule leq niki. Tapi endah manuk bin putih kuning kance amplop tebelan isi. Iya jauq mauq mah, insyaallah. Iya ruen berkah dengan toaq laeq nggih. Bismillah amalan laguq ceh unin dejuh selah tian batur isi. Mangkin ya aran begelebek ulinduan batur selah-selah di nini. Penoqan tijun sin tiju batur. Nggih, oleh sebab niki hadirin sadaya jamaah, sucikan diri tiang pelungguh sami, persiq awak tiang pelungguh sami, dendeq lupaq wa ahsinu niyatakum, kerisaq niat. Bedait kance bulan suci Ramadan. Apa artinya kerisaq niat? Pesolah hubungan kance semeton jari, pesolah hubungan kance tetangge, pesolah hubungan kance masyarakat, pesolah hubungan kance semeton, pesolah hubungan kance mentoaq, pesolah hubungan kance menantu. Ini menantu kerja deq kenaran. Deq kewaq mentoaqan. Mentoaq endah kerja deq ikut campur ke menantu. Dem kanggo. Ini nden bau pelih anak sekediq ribut-ribut. Mun ie jari ngangkat benda tu. Em kembe nganu anak kah? Dem kanggo inaq. Ndak boleh seorang tua itu ikut campur dalam rumah tangga anaknya. Kecuali araq batas. Mumah tezina, mumah tetuntut, ahli itu menasehat, baru om. Ini sekediq beleh anak ni bae jari paling julu nen. Sekeq uni menantu mentoaqan 1000 ni nen. Entau ndeq lueq dengan beseang. Akibat apa? Mentoaq ikut cam. Am puase mangkin bulan suci Ramadan. Am berjamaah, am taraweh bilang malam. Am bederus sampai menah, Bapak. Laguq masih araq kance ndeq berhubungan solah. Masih kance araq kance ndeq ngeraos. Masih kance araq kance ndeq besapaq, Pak. Ndeqman sempurne pegawean puase. Oh, ini bingantih Idul Fitri doang ini nak tunas lu maaf tu. Lu silaturahim ndeq saq perlu, penting mangkin niki sendeqman dait bulan suci Ramadan. Iye kenen wa ahsinu niyatakum, kerisaq niat. Pesolah hubungan kance manusie, pesolah hubungan kance semeton jari, kance tetangge, masyarakat, anak jari selapuq, kerisaq, musafahah, endeng maaf, tunas ride, adeq suci bedait kance bulan suci. Araq ndeq bekewaq ti? Hah? Coba angkat iman saq ndeq bekewaq. Aku suruq besalam mangkin kena. Deh kanggo ibu nggih. Berjamaah kuat. Sedekah bilang jelo, tahajud bilang malam, duha bilang malam. Laguq tunas ampure, araq kance ndeq bedemen, araq kance ndeq ngeraos, araq kance ndeq besapaq, araq kance saling kenjeq, araq kance saling kemiq, Bapak, demi Allah. Pegawean selapuq berjamaah, ibadah, sedekah, ndeqman teterimaq siq Neneq. Masih tetampung bainas sama'i wal ard, antara langit dan bumi taoqn tetampung pahala seno. Kapan dia akan diterima oleh Allah? Lamun wah pada tunas reda kance manusia. Berat kance manusia, ente, Pak. Lamun dosa jok Neneq, salam jok Neneq, maraq ruen kowok segara ruen. Araq kowok segara penoq. Iya ruen dosa badan, Bapak, salah jok Neneq, salah jok Deside Allah Taala. Tiang pelungguh sami istighfar, nunas ampun, sembahyang taubat, mandi taubat, istighfar, taubatan nasuha kembali jok Allah Taala, tampuni dosa ndaq maraq kebeleq kowok segara. Laguq lamun hubungan jok manusia bahaya, Inaq. Mun ndeq lalo endeng maaf, endeng reda jok dengan saq pesakit angen. Apa sing pesakit angen? Wah, teteh sampah ke julun balen dengan. Naon tanaq dengan, iya lino perok sampah, mun tanaq diri jadi mari koloq sampahan. Bahaya itu, menyinggung perasaan orang dan itu menyakiti perasaan orang. Tunas maaf. Maaf, semeton nike saq ngotong pira selak balen nu, tiang teteh sampah nu laeq nu. Mending maaf, nani reda-reda. Mumah endeng maaf, elem ndeq mele temaafang jaq, talun loas nie piq tanggung jawab. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh sami siap lahir batin tiang pelungguh sami untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Sehat zahir batin. Tican tiang pelungguh sami ada dait bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah, sehat zahir batin, dan tiang pelungguh sami penuh dengan kebaikan-kebaikan. Dendeq bedoa, "Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan." Ya Allah, sampaikan kami pada bulan suci Ramadan. Lueq dengan kesampaian sampai bulan suci Ramadan, laguq belum tentu tao gawe amal ibadah. Lueq saq gawe dait bulan suci Ramadan, puasa ndeq gemes. Ain tesampaian tedait kance bulan suci Ramadan, laguq puasa ndeq, terawih ndeq. Ada saq nunas tiang pelungguh sami, sampaikan kami kepada bulan suci Ramadan bil khairin wa lutfin wa afiyah, dengan kebagusan, dengan kebagusan, kesolahan, istiqamah di dalam beribadah. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki doa katur tiang, Bapak Ibu. Tunas ampura, masih araq acara ke tiang selanjutnya. Nggih. Niki jaoq memang. Aku niki tetelpon si beliau. "Ustaz, pira maq mauq ngaji? Pira maq mauq silaturahim malik jok keluarga saq araq niki leq Bukittinggi?" Mutian jauq tim YouTuber baruq niki laun mecek diriq, menggih. Penggitam tu mikun meleleh. Onyaq bae. Andai naraq keluarga to Malaysia, to Saudi, to Mekah, Madinah, seluruh dunia lemaq tekirim. Oi, naq gamaq kaye ruen papuq ke masih sehat. Ani taoh, taoh leleh kaye papuq bekerepet elor sebe. Kerajin ngaji kaye papuq ke sehat. Araq ngenget bain tetulis Saudi, tepekirim kepeng je ongkos sebelum ngaji. Berkah nga. Dendeq maq paham, Inaq. Dendeq maq tao ngerti apa saq mauq kesampeang, keluiq neleq oneq. Mangkin muka ketuan, mapa alam? Apa muka ketuan mangkin bani? Wah, ndeq, bitelah nggih. Bitelah. Laguq dendeq maq paham, dendeq maq apal, dendeq maq ngerti, Bu. Sekedar melinggih tokol leq taoq niki. Sekedar melinggih hadir pengajian, Bapak Ibu. Luar biasa nilai tiang pelungguh sami. Ketimbang maq tokol ke sedi nembuk, ketimbang maq tokol ke tempat maksiat, ketimbang maq tokol ke tempat diskotik, lebih baik kita duduk di tempat yang mulia ini. Alhamdulillah. Saq terakhir niki araq cerita dengan mati. Ke dalam kubur, tegitik si malaikat. Laguq demen tempuk si Jaib. Sai baruq epeq tugas saq beketuan kance ngempuk, Mungkar Nangkir. Demen teketuan ndeq tao bejawab, tegitik si malaikat, becahaye muaq dan. Ya Allah, burung bani berempuk malaikat, si becahaye. Demen tegitik, ngengkilap cahaye muaq, burung bani malaikat keselaq. Demen tegitik keselaq malaikat. Ya Allah, sai panjak meseni, ya Allah. Sai panjak saq mauq siksaq ni, ya Allah. Laguq demen kaq hukum, demen kaq empuk, demen kaq gitik, selalu becahaye bekilat muaq ni, ya Allah. Siapa panjakmu ini? Sai pesuruqmu ni, ya Allah? Napi ni dijawab? Oh, tie panjak ken baun dunia, umat ken baun dunia. Genem ngaji laguq paling muri tao beselanggah tedem leleh. Mau apalagi ntaq serius, apalagi ntaq bedengah, apalagi ntaq amalan sampai gedeng. Niki tidak ada yang membandingkan. Sai-sai ngaji, paham dia satu bab ilmu, maka lebih solah nilai pahalanya ketimbang dia solat sunat 1000 rakaat. Mun ndeq paham doang, Ibu, ndeq ngerti doang, berembe pahale? Maraq dengan pahale sembahyang sunat 100 rakaat. Aneh. Mampu sembahyang sunat 100 rakaat. Tarawih doang 23 rakaat, ini pite saq paling becat, nggih. Apalagi naq 100 malik, apalagi naq 1000. Muraq tetican si Nabi hadir jok pengajian. Tokol leq pengajian araq-araq sejam, tokol leq pengajian araq 2 jam, tokol leq pengajian araq-araq sejam setengah. Itu lebih besar nilai pahalanya ketimbang salat sunat 100 rakaat. Dakaq ndeq paham. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan mauq bedait malik. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami sehat, panjang umur, berkah fi taatillah. Mauq bedait kance bulan suci Ramadan, adeq tetep istiqamah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami keluar dari bulan suci Ramadan dalam keadaan suci bagaikan anak yang baru lahir dari kandungan ibunya. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya tiang Muhammad Ihsan Fakir Ilmu, tunas ampure, atau yang lebih dikenal dengan Ustadz Ocet, nggih. Karena kocet, laguq insya Allah si kancil makan meremut, walaupun saya kecil tapi imut. Taoq kene imut, Ibu? Imut no artin item mutlak. Nggih, kurang lebih napi saq bau katur, mudah-mudahan ada manfaat untuk dewek pribadi, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.